Chong ni. Chohoi lo. Chohoi lo ko Saidu. He koni nangtum ke vek pa pini nangji mati. Koson jalo. Kolen lik lok lo. Ave pin lo jo. Hi guys, welcome back to my another vlog and आप सब लोग कैसे हैं guys? So guys, अभी मैं उठ चुका है, अभी लगभग 3:52 है। देखो, आप लोग नज़ारा देख सकते हैं। So guys, हम लोग अभी निकलने वाले हैं और हम लोग अभी मेरा साथ है मेरा दोस्त और आप लोग इतना सपोर्ट किया। Good morning. Good morning. हम लोग पूरा रात भर सोया नहीं है। अभी 3:52। मैं ठेल है, फिर भी ठेल ठेल के लेके जा रहे हैं, यहाँ तक लेके आया देखो। तो अभी मैं आज ड्राइव करने वाला हूँ MT 15। चलो, मतलब बारिश से अचानक दे भी सकता है। बाबू, पहुंचे लो। अभी हम लोग जोर पे पहुंच चुका है, क्योंकि फ्यूल नहीं है। आप लोग देख सकते हैं, फ्यूल पूरा खत्म हो गया। ये जो ना ग्लास, ये हेलमेट जो ग्लास खराब हो गया, तो टूट गया, तो मेरा पूरा आंसू निकल गया। भयंकर बारिश दे रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं गाइस। दोस्त लोग वहाँ पे खड़ा हुआ है, क्योंकि वो लोग भी ठंडी लग रहा है बोला था, तो शायद चाय वगैरह ऐसे पी रहा है। कितना भयंकर बारिश दे रहा है, है ना, इसलिए हम लोग अभी यहाँ पे रुका हुआ, क्योंकि ऐसे हालत में तो कैसे जाएगा, आप लोग बता सकते हैं गाइस। BSC open नहीं हुआ, तो हम लोग उसी के लिए हम लोग वेट कर रहे हैं। So guys, nanglitum kadokave arve thepik an. Nanglitum pini barekha arui abotor abang si non abang ke netum jangthu kethai pu aphan lo hedi. Jangthu thai pulo sitame non abang ke arve jangdutlo, amatsi ke non abang ke mane along tin ta BSC mokha ta khuli vangvelang. Lasi non abang arve jangdutlo, lasi netum abang ta inghong nangkoklo. Nanglitum ta kadokave labangso Kaipholangso Vlogs channel kelang lapen ke subscribe abang 14 do-an atum sitame nangtum aphan ning kethe parpiklo don atum, lapen nangtum apor nangchipidun pen labangso video nangkelangdun lapen ka subscribe lapen ka support pon ne nangtum, lasi ning kethe parpiklo don atum kadokave saman sitame. Lasi Jorhat bus stand. Hala abang ke netum agari lo. Anta itum abang e bhai golon dah sodak abang hedi. Nangpuri lo dak Jorhat nangli pen arve abang. Nangjang phi dak nangli dokan lo nangli pen. Dokan lo do lahai ke Guwahati bus lo. Jorhat to Guwahati. Ula abang nai chiru lo. এতিয়া আহি পালোঁ আৰু আপোনালোকে দেখিছে পুৰা পোহৰ হৈ গৈছে। আমি এতিয়া দুটা বাইকখন লৈ গৈছে, MT 15 আৰু R 15 version 4। এইটো BS 6, এইটো BS 6, দুটা। Jorhat nangli pen sita mesen lo, arve nangjang tu bisi leti. Ma koson di. Emekri janglaplo. Kopi ra langtha, kopi singreng ke tele do. Komat la? Hadak netum phone lo. Ingsam zero an lo, don atum. Kala ma thama jak chom ya. Kopi hormu ma pulo. So guys, non abang ke nelitum Dergaon pen lapu Golaghat jenti kedamji, laso tovar ke cross lo, dutlo, kedam lo, lapen ke laso dak abang ke tovar lo, konong bom ponang itum. Ani da so di ban ya. Motor abang ke sab se kitho hi lapuson jalo. Non neli motor abang ke. Komi chohoi lo. Chohoi lo ko Saidu. He, koni nangtum kevek pa pini nangji mati. He. Koson jalo. Honi. Jo. To hala hala gear nang stand nang lagai no. Cholo nangtum la an speed bang re ke. Speed lo. Ante koson jalo ante. Pura speed to kalo. Nangtum direct la nang vangji ma ho. Vangji lo dak lo na su yo. Speed mane nangtum vang pejone mati. Koni. To. To, kot ne malong madun ni. La, na, na, lakong pon ni. Nangtum kini panglen pon jin nangji mati ne ke lasi vang si jolo. Ani, sorry. Problem आ गया अभी। Koson ma dami ma damde ma? Kolen lik lok lo. Ave pin lo jo. Nangtum vang pejone mati. To la gari start no dam ma jata. Dak sadu nai tramo. Moho laso monit kave dak nen. Insan hola. Oke, oke, bang. Bang, kita mo. To, rakom kita mo. Koson ma? Tum pura pung bon nangtum nai pon ta. Ha? Mo hala monit kave dak lom hala reserve along lang lang. Doi bo. Ni dawai pini nang pon nang ajat nang. Itum ha sodak pen normal ke bang mitang sen lo ke. Nangtum asap tu. Ani, ke no no. Kami tak. Itum, dia potong orang pun balik. Problem lo. Memang ya, kalau ada. Sang, sang, sang. Hala bang lo. So guys, यहाँ पे थोड़ा सा रेस्ट करना पड़ेगा क्योंकि हम लोग, मैं क्या ही बताऊँ आप लोग को। To sang jo no ta nong ko. Arni si lang no lo ko. To, dai ni no ta. Dah. Babi gini lo ko. Babi gini lo. Bigi ma. Oh my God. Laki pok ko. Rekom ke nana lo chot puri ke. Kola. Is, koni. Ha, ne, to, bene to. Ini dah. Ini un, un, eh. To. Charchung dong ima ke bi. Dah hala gari pon lang nam no dah. Uf, koni. Pini no. Bandage pini ni dawa no. Rak lo, rak lo. So, guys, tum pini nelitum tovar abang accident detlo. Neli gari abang ekdom obosta bipin jo. Chebeng pong pong detlo. Jo, pini neli gari accident abang ke la no. Problem abang ke ladak mobil lata vak plot lo. Lahai avepin lo jo. Lapen ke dolang kaprek isi. Jo. Lata handle ta kekle lo. Last tame problem lo jo. Landing ateng bas neli kevang lo, bon tame lasonji pu ipang mang si neli ja jok si pini lason nangkok lo. Lapen ne arni kelangno lapu ajat lo he jo. Lasi jontum nelitum kepaleji mate planning adim an abang nelitum pale dam thekthedetpo don atum, nanglitum kadokave ta chinilo. Athe nelitum pini problem thepik anlo. Menmen pen lason pini jalong ke accident detlo. 4 speed pu ta kalilo, 30 speed pensi lason lo jo. Speed breaker kangtui ajoine lapen ne menmen methan nangparpet amatsi. Emena ing-i chepabu phru pensi labangso gari kechenam, emena income si labangso gari chenamlo. Sitame pujilang thekthedetlo. Lasi kadokave atum tame labangso video un an pen share tha don atum lapen like, comment non lapen subscribe non don atum, kachingvai do-an aphan tame. Tovar abang accident det pen ke dam asing pen ke do ekdom mane neli emena ta chi mane thangta nanglitum aphan nangthan thekthedetlo. Lason neli jo mane neli ta koson obostha abang avedetlo. Lasi labangso gari non abang ke dealer along pen pon, dealer along ponsi thik kori dam nangpo. Athe 10-15 thousand abang ke dampo don atum. Labang ke ave penlo lata don atum. Lahai abang ke mane nangpo, dak ke chebeng petlo, lake welding kori nangpo hamu dak kali jo. Lahai non ta dhila laplo. Tame pusi ning cheparong ponbomlo don atum lapen ke kadokave non kevangji lang apho alsi la-an susi neli bor-iponji don atum. Lake monit a-life along ke majok ta dolo gari ahin pen lason punon lapu sitame chipu thekthe lasi dobompo. Sitame la-an susi neli bor-iponbompo don atum. Nanglitum a-support, nanglitum akanghon kaike ason neliphan pu cherap chetodun thubom don atum. Lasi bor-iponbom pini lang neli la-an susi ephrang kevangji along an sitame. Lasi pini video lasi neli dak anington bokol ko don atum, mo next video along le chetong nang kadokave sitame dome thangme tangte. Lapen neli channel subscribe lang atum subscribe non don atum, kadokave atum sitame de. Bye bye, tata.